Niedziela palmowa, kolejna kropla w skale, kolejna kropla Wielkiego Postu sączy się na skałę naszego serca. Ile jeszcze kropel musi spaść, aby wydrążyć skałę naszego serca? Jedna, dwie, tysiąc, a może milion? Ileż kropel spadło tegorocznego postu na nasze serca? Czy pamiętamy dzisiaj, rozpoczynając Wielki Tydzień, jeszcze o środzie popielcowej? Czy mamy na naszych głowach popiół? Czy pamiętamy, albo poczuliśmy, smak postu, smak modlitwy, smak jałmużny, aby na nowo zasmakować Boga samego? Kropla w skale, kropla drąży skałę. Początek Wielkiego Tygodnia. Liturgia Kościoła przedstawia nam w syntetycznym skrócie tajemnicę wielkanocną. Przejście przez mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania. Procesja, w której uczestniczymy, wskazuje na cel i owoc ofiary Zbawiciela. Jest to zwycięstwo nad szatanem, grzechem i śmiercią. Z kolei, kiedy uczestniczymy we mszy świętej, rozważamy cenę, za jaką zwycięstwo to zostało osiągnięte. Zobaczmy w liturgii Kościoła siebie. Zobaczmy w liturgii Słowa dzisiaj siebie, wołający głośno: Hosanna synowi Dawidowemu. Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. A może w Judaszu, w Piotrze, w Piłacie, w śpiących apostołach, w Kajfaszu, wreszcie w tłumie, który znów głośno woła: na krzyż z nim, ukrzyżuj. Ale nie patrzmy tylko na siebie. Spójrzmy na Chrystusa, który bierze krzyż na ramiona dla naszego zbawienia, który bierze nasz ból, nasz krzyk i nasze łzy, nasz grzech. Spójrzmy na Jego poraną twarz, najświętsze oblicze z oczami pełnymi miłości, popękane usta, spieczone, które wypowiadały tyle słów dobrej nowiny, a teraz nie mówią nic, bo jęczą w bólu. Zalewane oblicze krwią spod korony cierniowej, wrzynającej się do samego mózgu. Patrzmy na boskie ciało, tyloma razami zbite, sponiewierane, poranione. Boskie ręce trzymające ciężki krzyż. Boskie nogi, które wleką się na Golgotę. Nie bójmy się spojrzeć na Zbawiciela. Nie bójmy spojrzeć się na Jezusa, który cierpi za nas. Wejdźmy w Wielki Tydzień razem z Nim i wykorzystajmy dobrze czas łaski, czas zbawienia. Kropla w skale, kropla drąży skałę.